Herkese merhaba. Ben Burak Sefa Aytsoy. Kanti Teknoloji'de iş geliştirme yöneticisi olarak görev yapıyorum. Bugün size günümüzün popüler tabirlerinden biri olan hibrit buluttan bahsedeceğim. Hibrit bulut genel olarak genel ve özel bulutun sizin iş yüklerinizi ve uygulamalarınızı çalıştırmak için bir karışımından oluşmaktadır. Bir örnekle başlayalım. BSL Lojistik adında bir firmamız var ve bu firmanın özellikle lojistik süreçlerinde hayati öneme sahip bir ERP uygulaması var. Bu ERP uygulamanızda 3 tane katmandan oluştuğunu varsayalım. A, B ve C katmanları. B katmanında seyahat saatleri vesaire bu tarz bilgiler bulunurken C katmanında insan kaynaklarına dair bilgiler bulunuyor. A katmanında ise son kullanıcı bilgileri gibi, son kullanıcı talepleri gibi bilgiler bulunmakta. BSL Lojistik yeni bir mobil uygulamayı geliştirmeye karar veriyor ve bu yeni mobil uygulamanın sistem yöneticileri tarafından bulutta çalışmasına karar veriyorlar. Bunun için mobilde bir mobil A katmanı oluşturuluyor. Merkez sistemde çalışan A katmanı ile bulutta çalışan mobil A katmanının birlikte konuşabileceği bir tünele ihtiyaç oluyor. Ve bu sayede bu çalışma yapısında aslında bugün konuşacağımız hibrit bulutun 4 ana özelliğinden bir tanesi taşınabilirliği sağlamış oluyoruz. Bu yapı kurulunca aslında özellikle saha çalışanları çok memnun kalıyorlar. Çünkü sahadaki veri girişlerini vesaire mobil telefonlarından hızlıca yapabiliyorlar. Ama bir süre sonra fark ediyorlar ki özellikle kampanya dönemleri gibi yoğun çalışma dönemlerinde uygulama çok fazla yavaşlıyor. Faydadan çok zarar veren bir etkine dönüşüyor. Sistem yöneticileri de bu yavaşlamayla baş etmek için uygulamayı konteynerize edip Docker ve benzeri teknolojilerle buluta taşımaya ve bulutta bir kısmını çalıştırmaya karar veriyor. Genel bulut ve merkez sistemin bir arada çalıştığı bu ortak yapıyla yoğunluğun üstesinden geliyorlar. Bu sayede hibrit cloud'un ikinci en önemli özelliği olan ölçeklenebilirliği görmüş oluyoruz. Ardından lojistik firması bir diğer geliştirme yapıp kullandıkları teslimat süreçlerini daha da hızlandırmak, daha verimli hale getirmek istiyorlar. Bunun için IBM Cloud'daki Watson servislerini kullanmaya çalışıyor. Ardından özellikle lojistik süreçlerini optimize edecek bir yapay zeka çözümü arayışına giriyor. IBM Cloud üzerindeki Watson servisleri tam burada aslında çözüm olarak onlara yetişiyor. ERP sistemini Watson'a bağlayıp bir diğer özellik olan taşınabilirlik özelliğine sahip oluyorlar. Aslında çok yüksek yatırım maliyetleri ve de süreçlerde sahip olabilecekleri böyle bir çözümü Cloud sayesinde, bulut sistemleri sayesinde hızlıca sahip bulabiliyorlar. Bulut teknolojisi kullanmaya başlamalarına rağmen merkezi sistemlerinde kurdukları ve bir hibrit bulut yapısında çalıştıkları için güvenlik sistemlerini de istedikleri şekilde kurgulayabiliyorlar. Bu da dördüncü özelliğimiz olan güvenliği sağlamış oluyor. Hem mevcut sistemlerinizi koruyabildiğiniz hem de bulut teknolojisinin imkanlarından faydalanabildiğiniz bu yapı hibrit bulut yapısı ile mümkün. Siz de IBM Cloud ile bu 4 özelliği kullanmaya hızlıca başlayabilirsiniz.